Synu, nadeszły mi informacje o alarmującej treści. Otóż twoja żona, w przeciwieństwie do ciebie, diabelskie nasienie, dobra katoliczka, powiedziała mi, że ty głosowałeś na Platformę Obywatelską. Syn, to się nie godzi. Głosować na tę nierządnicę babilońską, która chce Kościołowi całą jego władzę odebrać. Słyszałem też, że twój syn podobno głosował na ruch tego szatana Belzebuba, Palikota. Takie rzeczy nie mogą się powtórzyć. Czy ty nie słyszałeś, jak ja w kościele mówiłem przecież, żebyś głosować na PiS? No. Popraw się, synu. Popraw się. Z Bogiem.